Znate li da se mali slonić Lulu bojao vode? Da, čuli ste dobro. Slon koji se boji vode. Ali jednog dana Lulu je odlučio prevladati svoj strah. Hoćete li mu pomoći? Slijedite ovu priču i saznajte kako je Lulu postao najhrabriji slon u šumi. U srcu velike šume živio je mali slonić po imenu Lulu. Lulu je bio veselo i znatiželjno slonče, ali imao je jedan veliki problem. Bojao se vode. Dok su se svi slonovi u šumi veselo prskali u rijeci, Lulu je uvijek stajao po strani i gledao ih iz daljine. Jednog toplog ljetnog dana, Lulu je sjedio pod drvetom i gledao svoje prijatelje kako se igraju u vodi. Kako je to lijepo, pomislio je Lulu. Ali što ako se udavim? Što ako me voda odnese? Njegov najbolji prijatelj, majmun Miki, primijetio je da Lulu izgleda tužno. Hej Lulu, zašto ne dođeš s nama u vodu? Upitao je Miki. Lulu je klimnuo glavom i rekao, ne mogu Miki, bojim se vode. Miki se nasmiješio i rekao, ne moraš se bojati, Lulu, voda je zabavna. Mogu ti pokazati kako se igrati u njoj. Lulu je bio nesiguran, ali odlučio je pokušati. Prvo je oprezno stavio samo vrh noge u vodu. Nije tako hladno kao što sam mislio, pomislio je. Zatim je ušao malo dublje, sve do koljena. Ovo je čak i ugodno, rekao je Lulu. Miki je skočio u vodu i počeo se prskat. Gledaj Lulu, ovako se radi, uzviknuo je. Lulu je osmjelio i polako ušao dublje u vodu. Osjetio je kako ga voda nježno okružuje. Ovo je stvarno zabavno, rekao je Lulu i počeo se prskati s Mikijem. Ubrzo su im se pridružili i drugi prijatelji, pčelica Maja, zeko Luli i medvjedić Bono. Svi su se smijali i igrali u vodi. Lulu je osjećao toplinu prijateljstva i hrabrost koja je rasla u njemu. Na kraju dana Lulu je rekao, hvala ti Miki, što si mi pomogao prevladati strah. Naučio sam da je strah samo u mojoj glavi, a prijatelji su tu da nam pomognu. Od tog dana Lulu je postao najhrabriji slon u šumi i uvijek je bio spreman za nove avanture. Hrabrost znači pokušati, čak i kada se bojimo. Prijatelji su tu da nam pomognu prevladati strahove.